Banget ya, tengah ngalih. Waduh. Aduh, bener-bener udah kagak ada tempat ngaum sama sekali nih ya. Aduh, pada kemana ya? Lah, kagak ada tukang jajanan sekali yang lewat ini. Aduh, tengah ngalih, tenggorokan haus banget ini ya. Aduh, mau ke sana dulu dong, ah, udah ah. Aduh, mau ke sauna. Pada pegel badannya namanya nih ya. Aduh. Wis macul menyiram ini udah tengah hari kagak terasa nih. Aduh. Sono noh. Enak noh kita ngaum dulu dah noh, ah. Di sauna. Lah tukang es biasanya pada lewat di mari kagak pada lewat lah. Kagak mau dibeli apa ngapa ngapa ya? Ya. Waduh. Aduh, duduk dulu di sini dah. Kita ngadem dulu sambil kita nungguin mana ya. Tukang jajanan kagak ada sama sekali nih. Waduh, apa nih? Haus banget ini tenggorokan lah, kagak sampai lagi tenggorokan ini. Bah. Wah, ada pohon kelapa tuh, ada buahnya tuh. Ini dia nih. Nah, oh no, ada buahnya tinggal satu. Pas banget dah. Buat ngobatin tenggorokan gue nih, haus ini ya. Waduh, oh no, dia nih tinggal satu nih. Yang punya pada kemana ya? Agak-agak, ya ilah. Aduh, aduh, gue nyari gala dulu dah. Ah, kemana nih? Ah, jaring tudung gue ada di sini tuh. Aduh, gue nyari gala. Nah, di mana nih? Di belakang kali ya. Nah, kagak ada. Gue kesono dulu dah. Kalau ya ada di sana gue cari dah. Gala siapa kayak gue pakai dulu nih. Yang penting gue bisa nyengget itu kelapa itu. Lah, lah, ilah. Kemana sini? Ayo ribet amat sih dah. Tenggorokan gue romah-romah ini udah haus. Ah, dapat juga tinggalan di belakang. Ayo lah, lah. Ayo gue sengget, gue sengget. Ayo lah kemari. Ayo lah, ayo lah. Kagak sampai. Aduh, gimana nih kagak sampai ya? Ilah, udah tinggal satu no yang punya buah itu ya. Ilah, ilah. Oh, ilah. Gimana sih caranya nih ya? Oh, nyari akal dulu ya. Ah, aduh. Waduh, waduh. Kagak ada ya. Wah, lah kagak sampai nih galak. Gimana ya? Wah. Oh, ya. Wah. Waduh. Pusing pala gue dah. Bagaimana nih urusannya nih? Aduh. Lah. Ada. Aduh. Wah, waduh, kelapa gua tuh. Wah, wah, wah. Oke, udah lu. Buset, enak banget lu tengah hari-hari gua kelapa gua. Kelapa gua mau dipetik itu. Waduh, waduh, bang, bang, bang. Sorry, bang. Minta maaf, bang. Waduh, waduh, waduh. Kita udah tahu, bang. Lu tenggorokin kita harus buat ini, bang. Kita minta kelapa. Gila, tinggal satu mau wajar kali, bang ya. Mana? Ayo, jangan, jangan, jangan. Waduh, enak-enak kan. Waduh, aduh, bang, bang. Aduh, aduh, gitu, bang. Ketiban sendal, bang. Bukannya kelapa yang kita mau sengit. Siapa lu? Malah sendal yang nimpuk kepala. Aduh, aduh, aduh. Aduh, bagaimana nih ya? Aduh, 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 aduh. Nggak mau banget lagi. Aduh, oleng-oleng ada nih. Ya, aduh, aduh. Aduh, kemana ya? Aduh, lah, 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 kok gua, lah, nguyung kemana nih, nguyung, nguyung. Salah jalan. Aduh, aduh, rumah gua di mana ya? Aduh, gua balik ke kebun lagi nih. Ya, aduh, aduh, aduh. Aduh, pusing-pusing malah, malah. Ya, aduh, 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 lah, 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 kok lomba-lombanya begini ya? Lah, rasanya, lah, lah, kagak enak malah. Ya, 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 ya. Aduh. Aduh, pusing malah gua ketiban sendal, bukannya kelapa.